siarad Cymraeg, a hon yn wlad rydd I bob bŵr a phob graig, a chyfraith Lloegr yw'r gyfraith o'r ein bod. Fe gefgan mol y Gymraeg fel canmol jog ar seld, ond gwnewch ein hanfod ac fe gewch I weld, fe gewch y cost bu gan y race relations board. O mae'r Saesneg yn essential meddan nhw, a'r hen iaith yn ddymunol meddan nhw. Pa bynnag swydd a geisiwch, pa bynnag waith a ddymunwch, ar unig am hwyster cofiwch yw'r iaith hain. O mae'n rŵd dros ben I fyny siarad eich iaith, yng ngwydd o saith a ddaeth o bellter maith, I leddi Di boblogi ac I hybu economi'r fro. Ac mae'n brig I ni ddysgu, mae ein braint I gyd, yw siarad yr iaith sy'n cael I siarad drwy'r byd, felly byddwn gyda'n gilydd I lyfu sgidiau fo.